batac monot rai, Bormar sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi, rokto dua sára no fa. إن الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Rohingya Tarensa Mujlis Curar báiyain, beca beci cúkuriya. Koumor hókkor mazé zine niki awaz dór báiyain, koumor hókkor mazé zitara niki awaz dór, ótara onorar awaz sáf neelibálla kucíc goró. Buzíyoré no buzór. Toi onora ulta ulta hotá ókkol, zin añárar mujahid báiyaindór asé, ítarar ulta ulta hotá ókkol hoór, yián bicí golot. Tóile báiyain, onoráttu sobse foila mujahid hoó de íba ki ciz yián buzá foribó. Híyan ki ciz zani baade onoráttun mujahide ziyán gorér yíanor uore sukut táa foribó. Mujahid hoó de íba militarittún hát kuni maf gorí de no fúno. Mujahidolla, Allaye sóiyi mujahidolla, sóiyi mujahidolla buli óro hát kuni maf duniyar uore. Ítaralla guná hátá sáf beggún maf gorí di félaiye Allaye. Sóiyi mujahid ówa foribó. Te aziya onora mujahid ókkolore golot dórodde kessú kessú manúic fúna zar. Añí manúic no siní, awaz siní de. Añár bafe hoilé baforé hoiyúm, maye hoilé maye hoiyúm, báiye hoilé báiyoré dórium. Te hotá óilde báiyain, kessú kessú báiyainde misá hotá hoór, falana hoór, dosana hoór, tuáñra engori hók hotá hoiyó hon tuila. Eé? Mujahidolla sob kuc jayez. Mujahid hoó de híne ek kada uggúa kela gasór íba am gas hoiyé, híyan sóiyi. Kiyá iín hékmot loi hotá hoó mujahid ókkole. Zin sóiyi mujahid asé, hítara hékmot loi hotá hoó. Tóile aga de fisa hénda gorí hotá hoibó. Híinor mazé onora attack gorí no faribá. Tuáñra mujahid buli hoór, tuáñra Arkan Rohingya Salvation Army support gorór buli hoór. Baade abar de asé tarár ulta hoó, ibá hon hísab? Mor báiyain ókkol, uggúa feçolla buli óro duniyait solibálla edún bazi gorá no foré. Tóile eçé kessú besa kina óiyoré hotá hoódde manúic asé. Allah tabaraka wa taala tarare hálak gorouk. Hín kaferor sáñt, hítara kafer, hítarare kafer hoó za. Eçé honó party nái. Party, party, party zin gorér, ín beggún dalal ókkol, tabbe ókkol. Uggúa party zibá niki Arkan Rohingya Salvation Army asé, Amirul Muminin Sheikh Ataullah Jamaat, híba party de. Híbattú 50 guruf asé. Zodi tuáñra dinolla, hókolla, decolla, eé, tuáñr dinore sómolibálla zodi ham goródde óile, cóhid óite mone hoódde óile, híbar mazé dakél ógoi. Añára yían zani de. Híyar baáre ultha goré de hín añára honikore no mani. Hé hotálla báiyain, Allar waste sóiyi ói zagói. Ín de asé, opposite opposite hotá ókkol, awaz ókkol no nelaiyó. Onorá awaz nelailé ki óibo? No nelailé ki óibo? Onorár awazoré, alfazoré hone loibo de? Te yíano báfa foribó. Mui hon dorojar manúic? Mui de gal ekkán siriyóre enne enne hotá homor. More ki hoibo? Yían báfa foribó to. Ín honikiyólla no, fura koumor ham ín. Héçe eddin meçire cúna hoó foribó, cúnare meçi hoó foribó. Endilla endilla politics ókkol asé, hékmot ókkol asé. Inor mazé añárattú sók uttá foribó. Zodi tuñí imandar mumin muttaki ódde, Allar waste onora beci awazore no nelaiba buli aca gorir, attack no goriba buli aca gorir, aca ummid gorir. Onora nizore nize hálak ói zaiba goi de, nizore nize hálak ói zaiba goi de. Ki iín Allar meheman? Allattú monco óiye de Ruáingga koumolla, Ruáingga koumor hók dibálla Allar monco óiye de hétolla, aziya añárar hodún obuz maincé, eé? Ziín Ruáingga koumor imandar manúic asé, hítara hátor mazé kelanco ókkol loiyé de. Añára yó loibálla toiyar, alhamdulillah. Tó onora hodún opposite hotá hoón, mujahéd bái endar cékua gorón, iín hontú faiyó, hon torikar mazé hoçé hon, hon hádis hon Kuranor mazé asé de. Iín honor mazé tuáñlla ki faida ór, koumolla ki faida ór? Koumor faida ódde añárattú yían lagedde. Hé hotálla báiyain, ala nala hotá gurufór mazé no hoiyó. Onora wallahil azim nizore nize hálak ói zor goi de. Iín beggún rekod ór. Hé hotálla ar kessú kessú báiyain de ziín mocuwara der, beci cúndoijja mocuwara. Añárar ziín dalal ókkol, tabbi ókkol asé, hítara gura gura fuain ókkol uçódde, iínor foijjonto kessú tiya foicá diyóre tarár uzu gorí félaiye de manúic beci asé. Kiyólla? Ruáingga koum elóndar no, beelmi koum, no buzér, héng hoéng oinno decót asé, elóm foribólla kessú musáda gorédde yó dec ókkol asé, musolman dec ókkol. Toi iínoré bisiyóre e Ruáingga dalal ókkole gura gura fuaindóre kessú kessú tiya gola diyóre Ruáingga koumor opposite gorédde asé, dalal tabbi ókkole. Iín añárattú báfa foribó. Ze goríbo, zinda goríbo gorók goi. Zibá besakini ói zaibo ói zouk goi. Elómdar ókkol sáf gorí hótom ói zouk goi mone hoilé. Mogor alhamdulillah, elómdar hoçé asé aijja, hoddinor bútore, háttar bútore fúno oddó né. Ziín imandar ókkol asé, híinor honó din Allaye hoiyé, honó din hítararé hótai no faribá. Imandar ókkol, imandar jomaator mazé zai, tará ham goríbo. Bormís ottú, Ingilíc ottú, decór gorónor bútottu abas diyé de no dehó. Baáror híine baáre abas der, sóiyi abas der. Dui lombor Ruáingga boniyóre, maiyafuain, morotfuain, tuáñra ziín niki dalali gorór, iín cúri de félo, Allar waste. Zodi mootor héyal zodi onoráttu iman zodi asé de óile, onorár bútore zodi iman asé de óile, imanor torika loiyóre solo. Beimanir torika loi zodi solot de óile, duniyaiye háraiba, ahérote háraiba. Baittar mazé, assalamu alaikum wa rahmatullah, añáttu hotá lamba ói zagói. Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuhu.